إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала боху, сийлахь волчу Ша. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Ткъа баккъалла а харц дина шен аяташ, боху Дала, Ша уьш схьаоьцур бу хӀаллакбеш, царна Ӏазаб луш, кӀеззиг-кӀеззиг, аьлча уьш сих ца беш. Дала царна ризкъан неӀарш, тӀаккха доьзалан неӀарш, даржан неӀарш, эскаран неӀарш хьайоьллур ю, шайх бӀобулуьйтуш, шайх баккхий бойтуш, ас со аьлла хоьтуьйтуш, вай эшо мила вара, тӀаккха со эшо мила ву, шорта даьхни ду сан, шорта доьзал бу сан, ас йий, со йий аьлла хьалтӀаваккхур ву иза. Дала сурат Ӏад къам муха дийцира, вай хьалха дийцина-кх иза. Цара муха боху: «من أشد منا قوة», боху цара. Мила ву тхоьл онда аьлла-кх цара. Мила ву тхоьл онда, тхо эшо, тхо хӀаллакдан? ХӀун Ӏазаб дуьйцу ахь, хӀай ХӀуд, аьлла цара цуьнга. ХӀун Ӏазаб дуьйцу ахь, тхан догӀмашка хьажахь, мел онда ду тхо, тхо эшо мила ву аьлла цара. ТӀаккха Дала цаьрга муха боху: «أولم يعلموا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة». Ткъа царна ца хаьа, боху Дала, шаьш кхоьллинарг и вуй я шайла ницкъ болуш, шайла чӀогӀа, и ца хаьа царна, боху Дала. Аьлча царна шаьш дукха онда хилча, шайгахь бахам хилча, шаьш дукха хилча, шайга даккхий хӀуманаш далуш хилча, царна моьтту шаьш даиманна латтана тӀехь дуккха Ӏийр ду бӀобулуш, шайгара и карара а дер дац. Амма Дала цӀеххьана дӀаоьцу боху Ша и хӀума. ЦӀеххьана дӀаоьцу, Дала царна и ло дарж, ризкъ, даьхни, ахча, эскар. Ша и ло царна, боху Дала, «حتى يغتروا بما هم فيه». Уьш Ӏехабаллалц, уьш Ӏехабаллалц, уьш тилабаллалц. Хьажал тхоьга, хьажал вайга, вай мел чӀогӀа ду, вай нийса некъа тӀехь дацахьара, вайгахь хӀара хьал хир дацара. Вай нийса некъа тӀехь долу дела хӀара дика хьал ду вайгахь олий, царна хоьтуьйту, боху Дала, Ша. Массо а агӀора Ша неӀарш хьайиллира царна, ризкъан, доьзалан, даржан, эскаран. Царна дезаш долу массо а хӀума делира Ша царна, хӀусамаш. Уьш Ӏехош. ХӀунда аьлча ваьш ца боху дела. Юха цӀеххьана Ша царна Ӏазаб даийтина, уьш хӀаллакбира. Хьадаьккхира Ша цаьргара церан дарж, церан доьзал, церан даьхни. Хьажал хьо ФирӀавнах хилларг. Шен эскарций, шен даржанций хин буха вахана дӀаваьккхина иза. Хьажал хьо Ӏад къамах хилларг. Хьажал хьо ЛутӀ-пайхамаран къомах хилларг, Ӏалайхиссалам. Хьажал хьо Салихь-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, къомах хилларг. Иштта кхидӀа хьажал хьо ИбрахӀим-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, къомах хилларг. Дала хӀаллакбина уьш. ЦӀеххьана, царна ца моьттучу кепара. Хи даийтан, хи далийтан, хӀордан чу бахийтан, латта бертал тоьхна, чуьркаш яхкийтан, Дала хӀаллакбина уьш. ЦӀеххьана, царна ца моьттучу кепара. Цу кепара Дала, и цара и зулам дар бахьана долуша, царна Ша делла долу диканаш цкъа дала а делла юха дӀадехира. Хастам бу Шена, боху Дала, Ша волуш волу Ӏаламан Да. Ӏаламан Да. Цо хӀун гойту аьлча хӀокху аято? Шуна ма моттийла, шайгахь эскар хилча, шайгахь дарж хилча, шайгахь даьхни хилча, шаьш нийса некъа тӀехь ду, шаьш чӀогӀа ду, шайна дуьхьал кхин хӀумма а дац. Ша шоьга и шадерриге шуна дезаш дерг гулла а дайтина шоьга, Ша юханехь и цӀеххьана шуьгара схьадоккхур ду шуна, Ша шу хӀаллакдийр ду шуна, боху Дала, шу Шена Ӏеса мел ду. Цара ойла ца йо, и пайхамар, сахьибукум, боху Дала, и пайхамар, шу доттагӀа. Дала кхузахь шу доттагӀа хӀунда боху? Царна юкъахь кхиъна ву иза. Царна мила ву хаьа иза. Царна вевзаш ву иза. Цо пуьчаш ца буттий, цо бакъдерг дуьйций, и тешнабехк цӀа бина воций, ямартло цӀа хилла воций, ша аьлларг кхочушдеш, тешаме волуш, бакъ волуш даиман и хилла вуй хаьа царна. Шена ала цхьаллиг цхьа эхье, вон хӀума доций хаьа царна. Цундела Дала боху, и шу доттагӀа аьлчи, и цӀена верг ма ву иза. Шуна юккъехь кхиънарг ма ву иза. Шуна вовза ма вевза иза. Ӏовдал воций ма хаьа шуна иза. Цкъа а цо Ӏовдал аьлла хӀума гайтийша, цкъа а цо Ӏовдал аьлла хӀума дийцийша, цкъа а цо Ӏовдал дина хӀума дийцийша, я и кхеравелла, я и осал хилла хӀума гайтийша дан ма дац шу. Я цо доцург дийцина меттиг гайтийша бан ма бац шу. Ӏовдал ма вац и, боху Дала. Баккъалла а ва ма ву, шуна кхерам тосуш, аша ийман ца диллахь, шуна жоьжахате хир ю аьлла. أولم يتفكروا, цара ойла ца йо, боху Ибн Касиро боху, هؤلاء المكذبون بآياتنا. И шен аяташ и харц дечара ойла ца йо боху, ما بصاحبهم, يعني محمدا. Аьлча и шу доттагӀа, и Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, بل هو رسول الله حقا, муххале а баккъал Дала ваийтина пайхамар ву иза. دعا إلى حق, ша кхойкхуш волуш волу бакъонна тӀе, бакъдолчунна тӀе. إن هو إلا نذير مبين, баккъалла ва ма ву иза, баккъалла кхерам тосуш верг, أي ظاهر لمن كان له قلب ولب يعقل به ويعي به. Шен дог дерг ойла еш, хьекъал долчунна билгал а даьлла, ойла ечунна хаа пайхамар ма ву иза. Даиман ша аьлларг, ша динарг хьекъале а долуш, маслаӀате а долуш, кхетаме а долуш, дика а долуш бен хӀумма ма ца дина цо. Ткъа аша ша пайхамар ву аьлла аяташ далийча, шен Делан цо Ӏовдал ву элий, бакъ доций шайна хуушехь. Ва ма ву иза хьекъал долуш, кхетам болуш, ша мел дуьйцург шен Делегара дуьйцуш волуш. وما ينطق عن الهوى, я цо шен лаамах, шена лууш дерг ма ца дийцина цкъа а, إن هو إلا وحي يوحى, цо мел дуьйцуш дерг дан ма ду Делегара шена йогӀуш йолу вахьйа. Ва ма ву иштта кхерам тосуш верг а, ийман ца диллинчун жоьжахате хир ю аьлла. ХӀокху аято шу гойту хьуна аьлча, АллахӀна Ӏеса хилларг, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша цунна даьхни а лой, дарж а лой, эскар а лой, ахча а лой, ша шех бӀа а болуьйтий, со эшо, со дӀаваккха мила ву аьлла а хоьтуьйтий, и меттахь ша дӀаваккха боху иза. И меттахь цӀеххьана цунна Ӏазаб ло боху Дала ша. Цундела боху иза: تعز من تشاء وتذل من تشاء. Хьайн луучун сий хьала а ойу ахь, хьайн луучун сий охьа а доккху ахь. И сий хьалаайар, и сий охьадаккхар АллахӀегахь ду. Дала кхечанхьа ма боху: أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Цу керста нахера сийлалла лоьхуш бу уьш. Цу керста нахера сийлалла лоьхуш бу уьш, боху Дала. Ткъа хаа ца хаьа шуна, ша долу сийлалла иза шегахь дуй? Аьлча ша лахь шу сий хир ду, ша лахь шуьгахь сийсазалла хир ю. И сий хилар, и сийсазалла хилар шегахь ма ду. Цундела керста нахана тӀе а ца оьхуш, шена тӀе эхь, боху Дала. إليه المصير, ша волче схьадуьйла. КхидӀа схьадуьйцу сийлахь волчу Дала тӀаккха: أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض. Уьш ца хьовсу цу АллахӀан долуш долу эцу Ӏаламе, цуьнан долахь долуш долчу эцу стигалшка а, цу латте а, цу стигалахь болу малхе, батте, седаршка, кхидӀа долу гуш долу хӀума, и эцу Ӏаламан ойла ца йо цара? Цу латтана тӀехь долу хӀуман ойла ца йо цара? И хиш, хӀорданаш, нанахо хӀорд, дитташ, лаьмнаш, шовданаш, татолаш, хьаладолуш долу стоьмаш, тӀаккха бес-бесара кепа-кепара, иштта бос вуьш чам, эцу хӀуманна болуш болу, эцу хӀуманна ойла ца йо цара? وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم. Иштта АллахӀа кхоьллина йолу массо а хӀума а. Ца го, ца хьовсу и керста нах, я ца хьовсу и ойла еш боцуш болу нах, цу Дала кхоьллина болу и стигалахь долу и Ӏалам, малх, буц, седарчий, ша мел хаза куьцех, кепех кхоьллина уьш. Эцу хӀуманна ойла ца йо цара. Дала кхечанхьа муха боху: قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Ахьа алахьа, боху Дала, иштта ду керстаналла, шина дийнахь и стигалш, латта а кхоьллина волу. وجعل فيها رواسي. Юха цу латтана тӀе ша дӀа а хӀиттина лаьмнаш, боху Дала. وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا. Иштта ша и стигал хаза ма йина цу седаршций ларъеш. ذلك تقدير العزيز العليم, боху тӀаккха Дала. Иза бан ма бу шен ницкъ. И дан ма ду ша шена хаарехь кхоьллина. Эцу хӀуманна ойла хӀунда ца йо аша, боху Дала? Ша цхьаъ хиларна, шена тӀе хӀунда ца доьрзу шу? ويعلمون أن ذلك لمن لا نظير له ولا شبيه. И хӀума кхоьллина волу и Дела хаа ма дезара шуна, шех тера цхьаьллиг цхьа хӀума доций, ша санна кхин цхьа а воций а. ТӀаккха боху Дала: وما خلق الله من شيء, иштта ша кхоьллина долу массо а хӀума, وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم. И керста нахана, и ша цхьаъ ца веш болчу нахана, я ойла ца еш болу нахана, царна дага ца догӀу, цара ойла ца йо, шайн хан тӀекхаьчна хила там бу-кх аьлла шаьш дала. Ахьа ойла ца йо, хӀай Ӏеса волу стаг, боху Дала, хьайн хан тӀекхаьчна хила там бу-кх вала аьлла. فبأي حديث بعده يؤمنون؟ Хьо ша хӀун дийцича тешар ву? Ша хьо хӀун гайтча тешар ву? ХӀун гайта деза хьуна, хӀун дийца деза хьуна, хьо теша, ахьа ийман дилла? Алахь, хьо хӀун гайтча, хӀун дийцича тешар волуш ву, хьо маца ваьшта вогӀур волуш ву? Муьлха аят гайта деза хьуна, муьлха белхало гайта деза хьуна? ХӀун дийца деза хьуна, ахьа ийман дилла? Ша ийман ца диллинарш хӀаллакбар дийцина хьуна масийттаза. Ша шен белгалонаш гайтина хьуна, хьо тешаш вац, хьо хӀун гича, хӀун гайтича, хӀун дийцича ийман диллур волуш ву. Ахьа ойла ца йо, хьайна валар тӀекхаьчна хила там бу-кх аьлла. ХӀунда аьлча жиманиг ле, воккханиг ле, вехаш верг ле, къен верг ле, могуш верг ле, цомгуш верг ле, стаг ле, зуда ле. Хьуна хаьа, миччахьа хьайна тӀе валар тӀеда там ма бу хьуна. إنك ميت وإنهم ميتون. Хьо баккъала лийр волуш ма ву, уьш а баккъала лийр болуш ма бу. Шух цхьаьллиг цхьаъ ма вац дийна вуьсур волуш. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار, эр ма ду Дала. Хьаьнгахь ду паччахьалла? Шегахь цхьаьнгахь ду паччахьалла, массо а хӀума дӀашардина эшийна волу, эр ма ду Дала. Цу хӀуманна ойла хӀунда ца йо аша, боху Дала? من يضلل الله فلا هادي له. Мила валахь АллахӀ Дала ша галваьккхинарг, и нисван цхьа а вац. ويذرهم في طغيانهم يعمهون. Ибн Касиро боху: من كتب عليه الضلالة فإنه لا يهديه أحد. Мила валахь Дала яздинехь цунна хьо галвер ву аьлла, цхьаьллиг цхьаьнга и нислур вац. ولو نذر لنفسه فيما نذر فإنه لا يجزي عنه شيئا. ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. Иштта кхечанхьа ма боху: нагахь санна АллахӀана лаахь и стаг галваккха, цхьаьллиг цхьаьнгахь дац иза нисван АллахӀан гергахь, шегахь цхьа а хӀума дац цуьнгахь. Иза тилвелла, галваьлла дӀавела. Аьлча ша галваьккхинарг нисва, ша нисвинарг галваккха цхьа а вац, боху Дала. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. ويذرهم في طغيانهم يعمهون. Иштта Ӏадбуьтур бу цо уьш шайн тилар чохь дӀасалелхаш. Аьлча цкъа дехьа волуш, сехьа волуш. ХӀокху аято шу гойту аьлча, АллахӀегахь хилар ша долу хӀума, цуьнан карахь хилар. Цундела АллахӀега деха хьо нисва, хьо гал ма валийта аьлла, хьайна гечдар. Ахьа нагахь санна АллахӀегара дехахь доггах, хьо нисве аьлла, хьайна гечде аьлла, тоба а деш, дохко а волуш, Дала хьо вуьтур вац хьуна жоп ца луш. Цундела Далла тӀе дӀаверза, къера хила, къера хила хьайн къиношна. АллахӀ Дала бусалба а долуш бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.